19 ноябрьдә Рәсәйдә югары мәктәп укытучыларының һөнәри байрамы билдәләнә. Һаумыһыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Өфе фән һәм технологиялар университетының фәнни эшләр буенча проректоры, физика-математика фәннәре докторы, Башкортстан Республикаһының фәннәр академия профессоры Илдус Шарафуллин. Һаумыһыгыз. Һаумыгыз. Илдус Фәнсевич, һеҙҙе беренсенән һөнәри байрамығыҙ менән ҡотлайбыҙ. Бүгін юғары мәктәп уҡытыусыларының байрамы. Һәм нисек әле проректор вазифаһында студенттар менән эшләп, уларға лекция уҡып ваҡыт бармы быға? Аллаға шөкөр, ондай форсат минең бар. Лекциялар уҡыйым. Күп түгел, әлбиттә, бер курс бар. Шуны 4-нче курс студенттар өсөн ҡышын уҡый башлаясаҡмын. Ну, һуңғы ҡышты шулай уҡыттым, бер курс инде. Бер курс ҡалдырҙығыҙ инде үҙегеҙ? Бер курс ҡалдырҙым һәм шул аспиранттар менән, магистранттар менән эшләйем. Студенттар менән эшләү нисек ул һеҙҙең өсөн? Ну, ул нисек әйтәм инде, мин шул профессор булырға нисектер ынталдым һәм студенттар менән эшләү минең өсөн ул әлбиттә күңелле лә, рәхәт тә. Мин ул эште яратам, шуға рәхәтләнеп эшләйем студенттар менән. Хатта бер тиклем күңел ялы алаһығыҙҙыр маған йәштәр менән эшләгәндә шулай. Әлбиттә. Бер профессор, һеҙҙең вуздан килгән бер профессор әйткәйне, фән менән шөғөлләнә торған студентты беренсе курстан уҡ ҡарап танып була тип. Һеҙ нисек таный алаһығыҙмы бындай студенттарҙы? Әлбиттә, ул фекер менән мин тулыһынса килешәм. Ул әлбиттә шулай. Нисек айырылып тораһың, нимәһе менән айырыла бындай студенттар? Ну, студенттарға лекция уҡығанда ошо уларҙың интерес күренә, ул һиҙелә, ул сразу. Һорауҙар бирәләр бит инде, әлбиттә. Иғтибар менән тыңлап ултыралар. Иғтибар менән тыңлап ултыралар. Уныһы күренә ул һәм шул экзамен ваҡытында, әлбиттә, коллоквиум ваҡытында беленә. Ә һеҙҙең бына фән менән ҡыҙыҡһыныуығыҙҙы кем беренсе тапҡыр күреп һиҙеп ҡалды? Нисек кенә. Ну, шул мәктәптә башланғандыр ул. Беренсенән ҡыҙыҡлы китап ҡулға эләкте, икенсенән беҙҙең уҡытыусылар көслө булды мәктәптә. Мәктәп уҡытыусыларынан башланды, тимәк был? Шулай, һәм элек менә мәктәптәргә йөрөй торғайнылар профессорҙар университеттан, улар университет тураһында һөйләп, шул бәлки ошо бер осрашыуҙа нисектер шул уяндылар инде, шул интерес фәнгә, нигә. Нисәнсе класста уҡый инегеҙ? Бәлки 8-нсе, бәлки 7-нсе класста. Демәк, мәктәптә уҡығанда уҡ үҙегеҙҙең ошондай фән юлынан китерегеҙҙе белдегеҙ дип әйтергә мөмкин? Шулай тип әйтергә була. Мәктәптән һуң тура вузға барҙығыҙ, тимәк? Мәктәптән һуң тура вузға. Мин, әлбиттә, шул физика факультетына мотлаҡ рәүештә әҙерләндем. Һәм икенсе вуздарға хатта ҡараманым даже тип әйтеп була. Һәм шул нисек планлаштырдым, шулай уҡ уҡырға керҙем дә, уҡыным. Аспирантураға керҙем, тамамланым, яҡланым. Аспирантураға кем ҡыҙыланы, кем саҡырҙы һеҙҙе? Аспирантураға шул икенсе курста беҙҙе уҡытты хәҙер. Шулай уҡ беҙҙең университеттың проректоры Ҡәҙирғолов Илгиз Раянович. Ул нисектер саҡырып, кафедраны һайларға кәңәш бирҙе бит инде. Шуның менән башланды. Һәм 4-нче курста булғанда ул эш урынын үҙгәрткәйне, хөкүмәткә эшкә күсте һәм Стәрлетамаҡ университетының ректоры булып китте. Һәм мин профессор Мөхәммәт Хәдисович Харасов менән эшләй башланым. Легендар шәхес. Легендар шәхес, һәм әлбиттә уны иҫкә алам. Уның эш стилен, фәнгә ниндәйҙер уның ҡараштары менән шул һаман күҙ алдында тора. Ул һеҙҙең остазығыҙ, тимәк? Тап шулай. Тимәк, аспирантураға ҡалырға ул һеҙҙе ҡыҙыланы. Әллә һеҙ инде хәл иткәйнегеҙме, мотлаҡ уҡып бөткәс ҡалырығыҙҙы? Ну, нисектер ул, естественно, килеп сыҡты. Үҙенә үҙе килеп сыҡты. Үҙе лә саҡырҙы, Илгиз Раянович та шулай уҡ менә икенсе курста уҡ әйтте менә. Ынтыларға кәрәк, аспирантураға ошондай мөмкинселектәр бар тип, плюстарын һөйләне. Һәм шулай менә йәлеп ителдем инде. Шулай итеп, һеҙ фән кандидатлығын яҡлағанһығыҙ һәм бына кандидат һәм докторлыҡ диссертация араһында ваҡыт күпме булды? Артыҡ күп булманы. 9 йыл булды шул кандидат диссертациянан. Унан инде мин
университетта эшкә күстем, ассистент, старший преподаватель, доцент, шуннан соң замдеканы уку буенча деканның урынбасары булып эшләп, шуннан соң инде Францияга постдок позициясын яулап, Францияга эшләп алдым. Шуннан соң инде кайттым һәм докторлык диссертацияны якланым. Франциядагы фәнни эш һәм безнең Россиядәге фәнни эш ул нисек аерыламы? Ул Россиядә профессор кемнә университетларда эшләй, уларның эше күбрәк, әлбәттә, чөнки безнең менә нагрузка күп бит инде, без студентлар белән күбрәк эшләйбез. Франциядә әлбәттә бер-ике курслар гына алып баралар да, онда нисектер менә нагрузка әдерәк дип әйтер инем, но шулай ук менә студентлар белән артык нык улар эшләмәйләр. Безнең профессорлар, безнең менә кем фән белән шөгыльләнә, югары уку белемнәре, белгечләре бит инде улар студентлар белән тыгызрак эшләй. Һез менә бүген аспирантларыгыз нисек yeterlikме, күпме? Аспирантлар Аллага шөкер күп, чөнки минең исследовательский эшкә бит инде грант бирелгән һәм шул грант аркаһында мин аспирантларны ялеп битергә тиешмен һәм уларга эш урыны бирергә форсат бар. Шуга аспирантлар белән мин тыгыз эшләйм, улар белән индивидуаль рәвештә эшләнә бит инде, һәрберсе белән ултырып, һәм әлбәттә менә хәзер аспирантлар Аллага шөкер диссертацияларын яклай башлаганнар. Менә озакламай декабрьдә Мәскәү дәүләт университетында бер аспирант белән диссертацияны якларга барырбыз. Ни өчен Мәскәү дәүләт университетында, безнең Башкортстанда диссовет юкмы? Ул специализированный совет дип әйтәйек, теоретическая физика буенча ул әлбәттә Башкортстанда ундай совет юк, но шулай да Мәскәү дәүләт университетында ул беренчедән престиж һәмәк, икенчедән улар өчен ул ниндәйдер мөмкинчелек бирәсәк киләсәк эштә. Мәскәүдә якланым дигән һүз генә лә үзе нитеклем әһәмияткә ия, шулай бит. Мәскәү дәүләт университеты ул рейтингтарда, бит инде халыкара рейтингтарда шулай ук алдынгы булып санала, һаман да. Безнең университет әлбәттә шулай ук санала. Бездә 19 диссертацион совет бар, төрле фән буенча, но шулай да теоретическая физика буенча совет юк шул. Һез үзегез әле Мәскәү дәүләт университетындагы диссертацион совет агзасы булып торасыз. Әйе. Был һезгә студентларыгыз, аспирантларыгызны, димәк, буны ошо абруйлы диссертацион советта якларга, сыгарга мөмкинлек бирә дип әйтергә мөмкин. Әлбәттә, но онда нык нисектер требованиялар көчле, шул һәм әлбәттә һәйбәт результат булган диссертацияны онда без ибәрәбез инде. Әлбәттә, минең өчен онда диссертацион советтың агзасы булуы ул яуаплылык беренчедән. Һез үзегез талапсан итәксезме аспирантларыгызга? Артык талапсан түгелмен, бәлки. Буны һезнең остазларыгыз белән сагыштырып караганда, Мәхмәт Хәдисович белән сагыштырганда. Мәхмәт Хәдисович ул легендар шәхес, уның белән сагыштырып ул булмый инде. Эш стилен сагыштырыйк, улай булгас. Эш стилен юк инде, миңа әле өйрәнергә дә өйрәнергә уның стиленә тиклем. Шулай да мөгаен үзегезнең аспирантларыгызга ниндидер талаптар куяһыгыздыр. Мәскәүдә әгәр дә якларга тиештәр икән? Әлбәттә, шул публикацион талаптар куям инде, чөнки һәйбәт журналларда шул һөҗүмтәләр публиковать итәргә тиеш бит инде. Шул, әлбәттә, уны Мәхмәт Хәдисович та шулай караны. Шуга шу марканы тап төшермәй эшләргә тырышабыз. Башкорт фәнни мәктәбенең кимәлен хакларга, димәк шулай. Әлбәттә, һәм үстерергә кирәк. Әйткәндәй, һез үзегезнең аспирантларыгызды һез һайлайһығыҙмы, әллә улар һеҙҙе һайлаймы? Ул нисектер үҙҙәре киләләр, шул кафедра безнең бит инде распределение дигән әйбер бар. Әгәр дә оҡшамаһа, әлбәттә, улар бирелгән тема, ул теманы беренсән һайлай. Шунан һуң инде итәксене. Әгәр дә оҡшамай икән, ул күсергә лә мөмкинселек бар. Но пока кем эшләй башланы, шул эшләйҙәр инде. Егеттәр һәм ҡыҙҙар да бар аспирант араһында. Ҡыҙҙар аҙыраҡтыр. Ҡыҙҙар аҙыраҡ. Ул уға ҡарамайҙыр. Уға ҡарамай. Шулай да егеттәр күберәк шул физика һөнәрен өйрәнәләр.
Бына әлеге буынды Зөмердар буыны тидер бит инде. Уларның кеҫәһендә яткан гаджеттарда бөтен булган мәгълүмат үҙҙәрендә, һәм уларның ошо ҡыҙыҡһыныуын, фәнгә ынтылышын күреп ҡалып үҫтереү ул ҡыйынмы? Әле ул буынға ҡарамаймы? Ул бәлки буынға ҡарамайҙыр, сөнки уларҙың ошо нисектер, улар икенсе тиҙлектә эшләйҙәр. Хәҙер информацияны әллә инде библиотекаларда, журналдарда эҙләргә түгел, барыһы ла интернетта бар, интернетта любой журналды асып була, күреп, нитеп. Но шулай да улар шул журналдар менән әҙерәк эшләй, беҙҙең элекке, например, аспиранттар менән сағыштырһаң. Һәм шулай да улар теге менә информацион технологиялар менән әүҙем ҡулланалар, программирование буйынса бик шәптәр. Шуға үҙенең ниндәйҙер отпечатогы бар инде шул заманның. Уларҙың плюстары шулай уҡ бар. Информация менән тиҙ эшләйҙәр, яҙалар нисектер. Тиҙерәк, йәһәтерәк. Шул технологияларҙы һәйбәт ҡулланалар. Ә һеҙ уларҙан нимәгәлер өйрәнәһегеҙме үҙегеҙ? Әлбиттә, ул процесс, ул һәр вузда эшләгән профессор, минемсә, ул студенттардан, белем бирә беренсенән, икенсенән студенттардан ул күп белем ала ла ул. Сөнки профессор ул шулай уҡ студент һымаҡ, ул гел уҡырға тейеш. Сөнки һәр фәнде алһаң да ул нисектер үҫешә, ниндәйҙер догматик фәндәр юҡ инде, ул гел үҫеш. Шуға профессор, әгәр ҙә студенттар менән эшләй икән, ул шул үҙенең белемен гел арттырырға тейеш. Камиллаштырырға. Врач һымаҡ, минеңсә. Врач шулай уҡ уҡырға тейеш тә инде. Ғөмүмән, бында һөнәрҙәргә бүленеш булырға тейеш түгел. Кеше һәр ваҡыт камиллашырға тейештер. Тап шулай. Шуға уҡытыусылар да уҡыусыларынан күп информация кире ала үҙенә лә. Әлеге ваҡытта Өфө фән һәм технологиялар университетының бик шундай яуаплы мәле, ул үҙенең урынын билдәләй. Рәсәйҙең етди вуздары араһында Хәйрул электән билдәле урында булды. Шулай ҙа бына һеҙ яңыраҡ ҡына Малайзиянан да йөрөп ҡайттығыҙ. Ниндәй тип билдәләр инегеҙ беҙҙең Башҡортостан фәненең, Рәсәй фәненең донъя кимәлендәге тотҡан урынын? Беренсенән, беҙ Өфө университеты һәм, әлбиттә, ғөмүмән әйткәндә Башҡортостан университеттары, ул Рәсәй кимәлендә һәйбәт ниндәйҙер иҫәптә, сөнки 4 университет беҙҙең иң шул юғары программала ҡатнаша. Ул бит инде программа бөтә Рәсәй Федерацияны алғанда 100 иң көслө университетты һайларға тейеш ине, һәм Башҡортостандың 4 университеты ошо менә иң көслө 100 университеттар һанында. Һәм, әлбиттә, алдынғы рәттә тип әйтер инем. Һәм беҙҙең бит инде передовая инженерная школа тип әйтәйек. Һәм 2 программа бергә реализовать иткән университеттар бик аҙ. Шул араһында беҙҙең университет һанала. Һәм, әлбиттә, ул Рәсәй Федерацияла иң көслө университеттарҙың береһе дип һанала. Һәм донъя кимәлендә килгәндә инде, әлбиттә, беҙҙе беләләр. Беҙҙең менән хеҙмәттәшлек эшләргә күп илдәр ынтыла. Шул уҡ Малайзия, шул уҡ Ҡытай, шул уҡ Вьетнам, Иран һәм башҡа илдәр. Һәм, әлбиттә, Франциялар менән беҙ бәйләнештәр өҙмәнек. Шулай уҡ ҡайһы бер проекттар менән эштәр бара, бер нимәгә ҡарамаҫта. Уңыштар теләйбеҙ һеҙгә был эшегеҙҙә. Байрамығыҙ менән тағы ла бер тапҡыр ҡотлайбыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Өфө фән һәм технологиялар университетының фәнни эштәр буйынса проректоры, физика-математика фәндәре докторы, профессор Илдус Шәрәфуллина һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.